On jaaraama. Eyi, on jaaraama kadi. Nana toon. Ko jam tun? Awa, mi weltike ko jaɓuɗon ko yentindu ka kumpital. Ah, naam. Yannintinay on non innde mon ko Monsieur Souaré, haray ɗon hikkori hella Mali, ɗon tawda e ɓe ka société civile. Ka yontere nde men humpitike ko Guinéenɓe iwruɓe Sénégal, woɓɓe no holli ko raɗaaɓe, wonno ko hewtiri ka men Mali ton feƴƴeeɓe. Mi anndaa ko no humpiti ɗon ko marɗon ko sendoɗon e amen. Eyi, moƴƴi, on jaaraama, mi weltike ɗum ɗo ko seeɗa alaa e muɗum. Ko min innete Oumar Sadio Souaré, président société civile Mali on. Naam. Awa, nde ɓe men nani innde maɓɓe, menen men jonnidiri ga juuɗe laamu ngun, haalana men wakkilike haa yimɓe 27 arno ɗoo de. Naam. E ɓe 27 ɗon, e jeenayo ɓen, ɓen ɗon ko ɓe Kindiya. Jeenayo ko ɓe Maali. Naam. Ɗiɗo ko ɓe Pita. Ɗiɗo ko ɓe Telemele. Tato ko ɓe Kundaara. Gooto ko mo Daabola. Naam. Gooto on ko mo Labe. Naam. E nder ɗum ko sonnaaɓe nayo. Ah, ko ɗum ɗon kadi ko lanndituɗo woo kadi mi waaway wowlude. Ok, annintinen ɗum ko honde tuma waɗi e ko e laawol honto ɓe rewnoo ɓe hewti Maali on? E ɗum ɗoo ɗen, ko ɓe iwri ko e nder Senegaal on. E nder Senegaal on ko men humpitii kon. Naam. Ko e nder nokkeeli buy ɓe nanngaa. Ko honno ɓe nanngiraa ɓee ɗoo on arɓe ɓen? Ella maɓɓe on hari ɓe jogaaki kaydiiji. Naam. Ɓay non ɓe jogaaki kaydiiji, ɓe e nder oto, oto woo oto si hewtii, ɓe tawi jogaaki kaydi woo, ɓen ɗon on ko kitan ɓe woni ɗum e waɗde nokku goo. Naam. Donc, nde ɓe addi ɓe, ɓe fow maɓɓe, haa ɓe hewti e ka innetee Lugge ɗo, Lugge ko e nder Lagine ga. Lugge, on miini Lugge ko e nder Lagine. Naam. Bon, ɓe addi ɓe ɗon nde, ɓe addi ɓe ɗon nde, on ga ɓe anndini men ga, ɓe anndini men gaare tigi tigi on. Naam, aray si men Ko e alkamisa on ñande 8, ñande 8 mois de juin ɗo ɗen ɓe men anndi fii muɗum. Ok. Aray si men faami artirgol ɓee ɗoo ngol humondiraa e muraaɗi politik wano no woɓɓe wonnoo hollirde non. Eyo, o yii non on, ko woni ko woɓɓe goo hari ukkike e muɗum e naa non e ɓee ɗoo on. Ɓee ɗoo on tawaaka e politik. Mais non ko ɓe heɓi ko kata tawi woɓɓe goo musiɓɓe men naatii e nder mum. Mais ɓee ɗoo on tawaaka e nder mum. Ko anngal kaydi on waɗi haa ɓe artira. On kaydi ko passeport, ko séjour, kaa ko carte d'identité? Ɓe tigi tigi kaydi fus ɓe jogaa. Ko ɓe lanndiiɓe ko carte d'identité e carte vaccination, e ko wano sifa ɗum ɗen, e ɗin kaydiiji ɓurɗi weeɓude heɓugol. Woɓɓe maɓɓe hay kaydi jibinande heɓaaki. Naam. E nder ɓee ɗoo, miɗo jogii situation maɓɓe ɓe fop, hay telefonji maɓɓe. Ɓurɓe ɗuuɗude duuɓi ɓen ko ɓe ɗiɗo, ko mo duuɓi 40 e mo duuɓi 35. Hedditiiɓe ɓen fof ko gila duuɓi 23 haa e duuɓi 13. Naam. Hay si on lanndike yo mi jonnu par préfecture ille maɓɓe ɗen, ille neene maɓɓe, ille baaba maɓɓe, ono, numéro téléphone fof, men ƴettu situation on fof, taw si men ɗumani. Naam. E ado men tippude ɓe daw, taw men lanndike ɓe, men okko ɓe tun ɓe ñaami. Ɓay ɓe ñaami on tawi men wowlidi e maɓɓe. Mo bee maɓɓe men ƴetti innde mum, innde neene mum, duuɓi muɗum, ko o gollata, e no woniri fof, téléphone fof meɗen jogii ɓe fof maɓɓe. Naam, haray ɓee ɗoo ɓe nannga tun ɓe artira ka wonno ko ɓe mooɓiti piiji maɓɓe goo? Non, merci. Ɓee ɗoo ko iwɓe Lagine hino yaade ton woɓɓe maɓɓe ko ɗaɓɓugol, tigi tigi ko ɗaɓɓugol golle. E heddiiɓe lekkolɓe goo ko yahugol nun congé. Ɓe e naa wonnooɓe ton dey, ko yawɓe ton fii yo waɗu vacances, maa yawɓe ton fii ɗaɓɓugol golle. Tawi non ɓe maraa kaydi fus. Ɓee ɗoo fof hay soferɓe ɓen maraa kaydi. Ɓee ɗoo on ɓe 27, ko woni non ko 26 ɓay kunkun lebbi 7 no ton, hari on no bamba. Kono hay gooto e maɓɓe jogaaki kaydi. Ko anngal kaydi on artiri ɓe tigi tigi on. E maanaa ko yawɓe e ɗee balɗe wanaa daakinooɓe ton? Hay ɓe waɗaali jonte ɗiɗi, woɓɓe ɓen ko balɗe 3 waɗi, woɓɓe ɓen ko balɗe 4. Ko wano non ɓe haa kamɓe artuɓe ɓee ɗoo on fof, alaa waɗɗo ton ɓe ɓuri ɗum ɗon. Naam. Mi anndaa ko honno woni ko ɓe hewtiri Maali yemberen ka men ton, ɓay men humpitino kadi tawi hay paasi ɓe alaa. Eyo, merci. O paasi. E ɓay ɓe ari haa ka frontière ko syndicat on gaa. Naam. Yiidi e autorité on ɓe haldi. Ɓe haldi jooni fii no ɓe artira. Mais tawi ɓe yaawiraano no ɓe faaliraano. Ko ɓe ari ka frontière, yimɓe ɓen kafani ɓe. Ɓe kafana dey haa ɓe hewtiti ɗoo. Naam. Ɓay non kadi ɓe hewtitii Maali ɗoo, on saa'i, yimɓe seeɗaaɓe kippi ɓe. Yo mi haali non ɗum ɗon non no metti woɓɓe ɓay mi haalno ɗum ka radio rural. Naam. Ko société civile on e sukaaɓe tato kañum kadi tawti men, e commandant gendarmerie on balɗe tati ɗen ñande o, o defay. Naa de men inni o defu. Kanko anniyani hoore makko o defi. Naam. Menen société civile on hiraande maɓɓe, ko nde wootere men waɗi, ko heddii ko kafe maɓɓe on non, kafe tuma ɓe inni ɓe faalaa kafe o, ɓay woɓɓe ɓen tigi tigi on, sonja o e buy hay cigareeti men soodani woɓɓe ko men haanaano soodde, mais men tawi ɓe nawni, ɓe fiima, naa non drogue maa goɗɗum goo, ko woɓɓe e maɓɓe tawi si fiimaaɗe o cigareeti wano ɗiiga, naa non cigareeti ɗi innaaɗi o tawi yaltina ɗi. Awa, tigi tigi men ndaari ɗoo, tawi woɓɓe maɓɓe waɗi balɗe tati ñaamaali. Ɓe tampii de, ɓe tampii ka laawol moƴƴa. Onon hella Maali ton, ko balɗe jelu wondunoɗon e maɓɓe ton si ɓe feƴƴi? Menen ko balɗe tati men wondi, balɗe tati men wondi ɗoo e maɓɓe. Ɗen balɗe tati, yimɓe ɓen, ono menen ɗoo ɗen, ɓe woɓɓe amen ɓe kippuɓe mo. Particulièrement meɗen weltanii commandant gendarmerie on. Ɓe ka police, ɓe addi kay kamɓe ka maɓɓe no darneede, ɓe waawataano wonde ka maɓɓe, ɓe naɓi ka gendarmerie. Mais ko commandant gendarmerie o waɗani on. Menen société civile, men winndi, men inni, men woni ɗoo duuɓi 20 société civile. Hari men wi'aali ka gendarmerie ɓe ƴettata defa, jon ara kañum tigi serva ɓe, hara ko commandant on. Ɓe waɗi e ngal ɗoo, ɓe iwran men e senngo ngo men tanƴinanooki ɓe waɗay. Naam. Awa, Monsieur Souaré, si tawii no woodi ko faaleteɗon ɓeyditude, hara men annditaali lanndagol on ko sago, si tawii alaa, haray ko ɗum ɗon men annditi lanndagol on, mi weltanike on. Bon, on jaaraama, min ko mi ɓeytete ɗoo ɗen, ko en anndin jamaa meɗen on fof wonndema mo bee ka yaaka woo, ka o yaaka yo taw himo jogii kaydi. Naam. Ɓay hay menen men fotti e satteende e kelema e ɓe, woɓɓe ɓen ko kara suusirta jonnude ille muɗum ɗen. Ɓe maraa kaydi hay fus. Jooni misal, goɗɗo hay si ko Kajjati innete, o inni men ko Mariama maa ko ɗum, mi waawataa yedde, kono ɓay tigi tigi hay gooto e maɓɓe e nder ɓee 27 hay gooto jogaaki kaydi. Naam. Ko men torotoo kadi yimɓe ɓen, ka ɓe yaari woo, ka ɓe yaari woo, ka ɓe ukko e piiji ɗi ɓe tawi wonndema e naa ɗum naɓi ɓe. Kono ɓee ɗoo min naa ɓe ukkike e politique, kono musiɓɓe men wonnooɓe ton goo, naam, ɓen ko e politique ukki, ko ɗum sonji ɓee rewɓe ɗoo ɗen, ko kataaɓe heɓi e hoore naa kamɓe bonni. E ko mi ɓeytata ɗoo wano ka amen préfecture Maali ɗoo, men téléphonatno hay OIM on goy, ɓe inni men wonndema ko action sociale. Menen action sociale wonɓe gaa ɓen, e naa an ko ɓe mara budget hay e fus, tigi tigi ɓe waɗaali hay fus. Ɗum metti yeeso ɓe nde mi inni action sociale, normalement harayno no woni e o préfecture ka yimɓe teemeɗɗe, e yimɓe 300 et quelque, yimɓe guluuji 300 ka woni. Naam. Harayno action sociale no marsude maal ɗo. Ko société civile on, tigi tigi e police on, e gendarmerie on, ko menen ɗoo kippi ɓee telemma e ñaamugol. Nde mi wowli ɗum ka radio rural, yeeso ɓen gaa weltaaki. Min mi no ay si ɓe weltaaki, min ko mi wowlata ko ko waɗi kon. Sabu amen si arii, ko yo fow wallindir sifa ɗii piiji. Naam. Awa, Monsieur Souaré, haray kumpital weltanike on. Ah, vraiment, merci. Min kadi mi weltanike ɓe, haray ko mi faalaa ko jodde numéro an on, ɓay woɓɓe goo si wowliraama nii, haray woɓɓe lanndoto men piiji goo, haray ɗum ɗon ɗum, haray ɓe waawi anndude si tawi ɗum ella alaa e mooɗon ton. Ella alaa. Awa, ko Oumar Sadio Souaré, min wiyetee président société civile Mali, e numéro an on ko 628 89 16 84. 628 89 16 84. Mi weltanike kumpital, min torike on ko faalaɗon e tel Mali o, yo lanndike men e heure o, e mi waaway wowlude. Vraiment, merci. Merci. Albarka.